bangsi berta thepi arjuitha Singhasam constituency arlo langbung dingti a PHP lang tipe ningkan koi ke pleng Nijang Karbi Baptist Association Pong Fi Cap Runner Cap Apong ningkan esegamai pi kangni Dongkamukam Press Union ahin ake joypen mega keso kelang tu Dhansiri constituency Kaparlo Nepali Arong along Kedo Children Home along 20B and CRPF atung ake joypen computer ke pajirpon amai kangni Bangso amai cari pon pan Children Home Principal Ambika Thapa pen cari ponsi Laso along 20B and CRPF Commanding Officer RDGNE Anal Lapen Deputy Commanding Officer Ajay Kumar Laso along Dhansiri Police Station OC Samujjal Kakoti Rong asar tumpen cetong dunsi laso ke joypen computer ke pajir along RDP dunsi bangso computer ke pajir ponji phanpura 20 BN CRPF commanding officer pen pita ingti ponsi ingpupon bangso hut CO pen lam ke jai ke non malom akai ke mate arni wangsi computer ke nang sot la pen charlie along at ke thedung cherap dovik lasi bangso computer ladak children home ke do sumar pan ke mesena phan long pon popusi jai pon Lapu principal pen ke jai ke bangso children home surihini rakre troxy pen trainer ke pensi pangcheng ponsi non mat kado kawe bang ingkoi sosiatum do lasi pini 20 BN CRPF atum pen computer nang ki pajer pon ke lada ke do somar tum pan thedung nang ke rap lokusi ningje pon Non malom Dipu Municipal Board pen ke pajir WTE scheme pen inuralong tin bani sike rap ki pipu joine Dipu rong sa PSR pimar patumi pinianta thurpak si chuning rialo ke pajir dun bangso tina ke joy pu matha dun si edonalong bangko andoma aphaya teng paklang dun si tin chapalong dun lo laso joine pini CM banglo long ka chuning rialo ke jog dun chepegune set si thekpon long jongsi bangso phaya teng P8 pulote atina matsi chetangte Lasi bangso tin kerap ipiateng kapreng municipal alongta ron ponji puta patini. Isi pinpur dam me bangso tin ke non ke hiti along long pon pelo non akimi ke aluminium matin si long chotlo. Bangso tin aplang cepalong dun jiapan ada pen tuning rialo ke jog dun jiapan hitia jo xerox kulat ing pupea ko pen adung ke honpon. Laki adukang hoason mandet. News Desk report News Fast Karbiang Long. West Karbiang Long Amri constituency Kaparlo samuk mate chupilang so monjelia long kedam tang ni phai there po chiklo trok arni pen atumi ni jang Karbi Baptist Association atum phong phi kebra ner kem ning kan seka mai pi arna ma hirjume hang pen kijut pon bang so mai long arna malam athepi pirthe nang damra berta ke me than dam non akam angdeng pi isi angdeng so ner kep along pen lama chu keron ke bak mate arna malam borsing ki so la pen harmon rong pi evangelist EBC atum than pon bangso ni jang Karbi Baptist Association arlo mondoli ingkoi rahini chetong dun bini bajin tok biarong tekelang junalong ingdeng ke thom pusar nok bekar cho mai pi padopon bangso mai along pusar nok bearo arim Karbiang Long arlo kedo anatungta chetong dun bini bangso mai along pusar nok be mate tok biaro tum an chetong petsi pusar nok be pan sekar klipon si karlitang atum pan chikimo bangso hut kechan ke jarla pet hirjume chohang anparta dipumati punga long kedo pusar bomu akumlin along sitami melur kai ponsi chikimo ponsi ahirjume chohang birta pangrumdun presenter ronghang News Fast Karbiang Long Singhasan arlo langbung ding pipu ahawar along ningkan ingkoy aprang ke lang pibiar lapen bangso alang pensi kijun lang kachinglu phule phoko ke champeri chok ilong lapen chokamarta quarter si dover pinpur me halaso hut inut lang tuk terang lapen edison terang atumsi lang pipon bom
bon ta alang litum cheboy jui pen ke sarkar pen komada phan tong adular nangke toilone ronga soratum chini dunde lapen pining an ningka ningkoi soselo langke pipe ajok adim morim sang lasi labangso aputhak sarkar atum langchari si puthot langki pithu ji aphan langbung ding piara atum tim karbiang long ke ja CM Tuliram Ronghang aphan tuning report bokolia pen mensing Ronghang news fast karbiang long Dongkamukam Greater Dongkamukam Press Union atum patir piponsi hamren lems asaihem along free eye treatment camp kapado 2 bangso along nogong ERC hospital pen doktor atum wang pensi labangso asai angdeng mesen pen pachun pon ada porphai cap apor pen arnikang sam porphai ke thom apor an amega keso lang ponsi kadokawe bang pharuhinira bang phokep so se abang kubang phiatum aphan se lang pon longlo la pen la anang bong pen bang phokep rapho atum aphan operation ke claim kenang sot ajok there poni phai krisir cap arni an Nogong ERC Hospital along an ke pon japhan Greaters Dongkamukam Press Union Ahin pen chisik pon puta GDPU Maipu Livingstone Bay pen ningje pon Jambili Literary Foundation atum pen chepatir piponsi non ke bangji there ni phain koi pen in koi raisi arni nini pharman Dipu Literature Festival paman ponji lasi karbianglong arat mate Northeast angkang araraphan Bangso Dipu Literature Festival along nang chetong dun jiaphan tuning ripon laso along jaimeke multilingual poet meet poetry competition essay writing national writer Karbi women writers meet young Karbi poet meet lapen kaprek jaimek deng ponji laso Dipu Literature Festival along Northeast angkang pensitame nang chetong dunji sonsi Arunachal Manipur, Nagaland, Mizoram, Meghalaya, Assam, lapen kaprek ahawar pen tame nang chetong dunji pusi pini pherang ke amayalong kongchun bang on teron lapen maipu welsing hanse atum pen pachetak pon news text report news fast karbiang long এই মাহৰ 20 আৰু 21 জাম্বি লিটাৰী ফাউণ্ডেশ্যন আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল সহযোগত দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে ডিফু সাহিত্য মহোৎসৱ অনুষ্ঠিত হ'ব আৰু এই মহোৎসৱত আমি বিভিন্ন ৰাজ্যৰ পৰা প্ৰতিষ্ঠিত কবি সাহিত্যিক সাংবাদিক সমালোচক ইত্যাদি সাহিত্যৰ লগত জড়িত ব্যক্তিসকলক আমি আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ বিশেষকৈ মিজোৰাম অৰুণাচল প্ৰদেশ ত্ৰিপুৰা নাগালেণ্ড আৰু অসমৰ বেছিভাগ অসমৰ আমাৰ এই মহোৎসৱত অংশগ্ৰহণ কৰি Non malong so phan ber time tong snack. Chere ikta nangli hormu ke nama hut chere igloma hormu ka chonam kilina hut cherok tok do nangji lake hormu ka chanama hut kilina hormu doga kata liter meter highway aron dipuchi controller of legal metrology SI kam ke pathika teng sila sim sap ke pabon avema lang pamela pen lahaya hormu ason sai kam pen ke pabon sil sap doma lang ignangji Chulang mate gakhir kerosin kilina hut angpi prima prema lang ignangji hormu ka chonama hut kilin kalima kalangma lang ignangji serup ke kaiketa gram miligram si nam ignangji Simen cooking gas ke nama hut ning pophe pulote beparia phanamat si palin ignangji tin ke nama hut kaiketa kilin pensi nam ignangji petrol pamalong jangthu ke nama hut ning pophe pulote sai kam langchori sai phupen ke hot tam pamalong liter ahisap lindam ignangji ke cho hormu mate him ke dok ke nama hut ke en a box lin ignangji peket a hormu ke cho nama hut la a hormu ki pipona tengma kalima munthi ignangji peket ar lo ke do ke Georgia hormu amen hima hom along babang khu amen lapen ke do adim alin ko anma aphai lapen kason se arni achiklo lapen aningkan hai hui donangji Anparta Consumer Service Mobile Number Email hai hui donangji Thengpi ke nama hut KB ke lang pensi nam iknangji Li hormu ke nam ke jor putha kopine sonse chiniji pulote dipuji controller of legal metrology SI hemalong humri dam ignon kalite clardak kachiniji apan ulabari Guwahati 781007 along pachini dam igne Dota kang tonpen nang chirui chulo Kheruni hiti arui pen kelan pona hiti pini ke cheng penta biharia metu atumsi kar kokar phekasai klempon bom
Bonsitami karkok karpek asai ke oyajok hitia tokano along ke ter ke sa urason buihet an pinajok bazar along achiklo pentangka kirunga hutke kirunga tumaphan un an lam kangtang palonglong hitia long hormu horter ke joratum ahin pen atheke atokano ke ter ke era joini lo lasi bangso atam che palong le der jia phan pulote kelaran chotlo bangso asai ke klemarji ding olo pusitami larpon phaknang koklo lasi pini pen ke Sampri GLGA Group Apansi Bangso Asai ke pekpon nang lo pusi hitia long tangka kirung abang phua tumpen pherangke tumapat nang thandun Keroni pen rensing teron News Fast Karbiang Long Karbi Student Association Hamren Regional Atum pen patumi pen arni hot hepin pen kache song kedeng along pinini ke chok arni Karbiang Long Autonomous Council EM Rupsing teron atum kahumri dam Bangso KSA atum kache song akimang aputha Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kapin khat ateng si EM Rupsing teron adim an humri dam si KSA Hamren Regional Maipu Probin Timung Lapen Arya Sang Hua Tumpen Chingki Chethan si EM Rupsing teron pen lamchak chipi pon ke Nilitum Karbiang Long Autonomous Council pen ke kaiketa rat aphan kisung pen pajok pon bom Lapen non ke do bom Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen tame Chingki Chethan pon po nanglitum ke mga puthak pusi lamchak chipi pon si arni hot hepin pen kache song abang kangton pon setame KSA atum akimang chunche pulote kewangji lang arn sose kache song deng ponji puta pherang ke angno ningje pon News Text Report News Fast Karbiang Long Pinia berta lansi pajodiglo to methak me kardom